Orang tahu kan darah sini kan itu. Ini pagi baru kerja gue. Yang lain mana? Electric. Lukurokno belai ke hambai mario je singno butri man bagai Maharashtra hamjagai butri laimani bagai gaising tabuk assembly thangai sing nangkai birudi dolophan asuknai tobo tiprasan bagai sing kok sanai aboni bagai faji singno assembly rohorka joto lukurokno mono sing kok sanani musungo tini sing tong thoglai haipana chini tong thoglai bungbai buini kemoni kebeng tangthong abo sing joto chini warriors sing koinani muchung Tabuk sudara koita sido ungko tipramu tabuk no sumo nokhor drop bisingo to mobile rok bumatlang ya haipano sing khanaka tabuk sudara tei 13 14 ta o sing lead khai tongo 12 ta already winning ngi pekya ka obono history je sing kaisa regional party अथवा आंचलिक राजनीतिक बदल ngi sing tini omo haike koplai manana omo hai seat ase kabang ma seat tui manana abo lai thangnai salo amte hekunu mari kare abon bagai sini bubagrani face bai bubagrani hamzak bungbai tini tiprani tiprasaro joto budlai tini bubagrano subai tongo resung bo lukurok no subanan bagai sing ready tongo